Shabanyo ka Bible study na temen masan ngenya shimentalang nya rajing raga ba lai spa khandai pu an ko jirajingi. Ching ling mo yu ji su nong na sa ne ba dei sha u ye kong ya na u nong pa mu ba ye ta o so la Snow
กันย้ายลงจึงร้ายจงงาโอ้ทรงพลังโอ้ทรงพลังจริงอีน้องเป็นอย่างนั้นตอบรมเลย nga ai khuble phi baro ha ka kerteng ke jong Jesus Christ ngila ya poi mata ne ka benta ka shipho jang ne ka Bible study ke bang ai kerteng pen khre ban long kinong job ban ngia kren ne ka to ka lenong ka ban reu ka kitab ke jong Joshua ka be thu ingi shaphang ka jingkelon joganong ba Jericho pen pe ki Bible jong phi ka lenong ban reu na jrong ka tho ka jingkelon ka jingpen kelon ya ke Jericho tenga suang khendiat ke i bangi krana ka tayo ka debro nge pe kumno ka Jericho ka kelon ka nong ba Jericho ngonge pi ka Jericho ka nong ba ka ba khrau ka kata ka kelon da ka jinge ba kumno ngitip ya kata ngitip na to ka city chi Hebrew ka lenong ka ba khatway ka dukhot ka ba lai pho ka ba ong da ka jinge ki kenro ka Jericho ki la kelon kram ndala ya tawyar ya ki nyausngi ti ka kelon kumno ka Jericho ka Bible ka ong da ka jingen mdei bakinang imbanile athma ki kon Israel mdei ki plan ki jongki mdei ki jing start ki jongki re ka Bible ka itho ba da ka jingen tingna pe ka ei ka jinget jongki ka jinget ya ka ktien ki jong blai ka jinget ya ka jing kular ki jong blai kal khot ka ba ar jo kal nong ban riu Joshua yo e ka jingkular no blai ka jingkular ka ba sha u blai ong ngala IT ye ka ni ka nong ba iki breu jong ka hami ngala IT u Joshua ba ki Israel ki nge ye ka ka tien jong blai na do ka khot ka ba lai pan ha do ka ba san ngi ye ka jing tha ka jong blai kum nu ki de ban le ba na do ka khot ka ban riu ngi ye ka jing ko ngo jo ki Israel thek ko mo blai ong kum nu bakin ya taw ya re ka news ngi kuno bakin ra e ka sunduk ka jong trai le ka sunduk ka jutang kuno bakin ya ki tiling do rengkat ki jingput jubili jongki kuno bakin ya jarjar ba ka sngi ka nyau ki nya nyau sien thik kumbo bleu ong ki ko ngo ngaban ye ka ne ka ik bang ong tayo bla dep ru ka jinget jongki ka pa ka jingle jongki ka jinget jongki ka pa ka jing ko ngo nama ba ki nget ki ko ngo e ka ik bo bleu ong ba ka saja ka to ka jingkelon ka ba krau jong kanong ba Jericho tetong ini pet biang katokan niki iki jing hikai ngi nang don mane kren nang ni kawai ka bang ko ban nang ni ka long ba ni iya ka jing shisha ka ni ka jinget jongki la tes ye ka jinget la tunju ye ka jinget jongki hakanu ko kom la tunju ngongum ni namar ba mdei ba maria le ya ka kelon no da maria le mare kelon le sing ong ka khamsuk hendrei ki hab ya hadu khat lai sien khat lai round tesngap ha tab no kum no ong khat lai sien phina pulia ka ong ka Bible kum ni ublei ong ka sngi ka baneng kong ki ya chi sin ya chi round ki le chong no ki yeng dara joki ha ka sngi ka ba aru chi sien round ki le chong no kum ta ki le adu riu sngi te perkala long riu round ublei ong ha ka sngi ka ba nyau kin ya nyau sien te perkan riu sngi ka la ya ha ka sngi ka ba nyau sien ka long khat lai sien ki ha ban ya tinga perkhan bale do khat lai sien la de kum no la tenju e ke jinget jongki galau ang hatai bala dep e ke jing krau jo ke kenro Jericho kat hadu balong ban syong yeng halo jo ke kenro bangangai bahadian khat lai sien ki khun Israel kila long convince badaka bor jongki daga jing la jongki daga jing start ki mla ban pen kelon ni kanong ba Jericho kadehi ke intervention ke jong blai dehi blai dala de kumang ong mensyuadu paya pom jong try tahu paya pom jong try ban pen kelon reiki ke namla nang ta shu habaki yad ru kawai ke bala betha khnai ki kalong bakim dei ban keren
Tangan puli biang pe kiat kita banyak jar-jar. Silent procession kini ya. Pe ka dekat ka sipo ngala puli ka tayo bela dengan puli biang ka ngom ni. Ti Joshua ulah hukum yo tau pat ba. Hukum gunu Joshua dong. Pin risa lim ni wat ai ba on yo sngew ka ketien jong pi. Lim ni kan mi shiken tien nak sentur jong pi. Hadu kata ka sngi bangan hukum ya pi ban risa hang ta pin sa risa. Yus ngong Joshua hadu ka sngi ka ba hadu ka round ka ba hadu khat lai ngan so risa sa risa. Hari shua jo kata ka sngi kan mi shiken tien ru nak sentur jong pi. Pinum keren. Perkat kadai ka tes ka ba ta ka jing pha ka ba ka ba bai ki brio ban ya ban su skap jar. Ti balai ki ha ban skap jar na perkat ka daw de kani. Pila da keren kan? Lesi kat langkum ka jing penduk mensim ya no reno para maki ni penduk mensim. Kalau madeskari ciki balai lesi ngamudur kan langkum ni. Hapdeng ke jing ayat ula banun wei bakeren. Te ong pek ngi ayat kum ni. Idon dak ai bakan pat kini kenro. Idon jing or pat iru em. Te ka bam skula long. Pitharai kata kam long ke jing penduk mensim iki wei itai kentien bukuran la pur sai wei pat. Lani undan boong teng shwe yat kum ni pe kiti ki brio na jrong ka kenro la bandon ki balan theming ki mau lani odon basiat ki khnam te ka ban yap kani hato kata kam long ke jing penduk mensim don ki basu that na ban yat te ka long shisha na kum ta lani don le ki boong le sing mundur teng shwe yat kum ni kum ki be la ban mo kum ki be shwe yat kum ni jar pe kiti ki brio pe kain ten lo kenro es ngau be ngau le ran pi kum kaki jingkran ki belawan penduk mensim ki pat ba penduk mensim ki brio ngabudur ni nak takadau ublei ong leng bau Joshua ong ini ki skap jar shikin tirum de ban kran nai penduk mensim inu ya bet lebet ku mangong ba ki brio ki hab lebet ku blei ong ki ya do khat lai round kata de ka jingya nga tho ini jing ong i kot bang tho inut buk jang ong ka test of silence ki dei ban skap jar mdei ban kren laong ki ngangit ke de ba ba bikin skap jar ko malo mangi kan kam dei te ka basuk ba pin skap jar apa de jing ba pi kendon dai pisu thu e kata ngis ngo baro ban ko ban thu bre ban ut ban knyum teng lem dei Jericho ro dei teng jing baret mdei kat ka Jericho ba kendok Israel tang jing baret bangi kendok ngila skutuna ban knyum lani ban penduk mensim siki wei pan kala amlong ki jinge trai jam jungi kala amlong ki jinge seng samla jing sekena le pok balang ngi sutlat ban knyum ban penduk mensim ki wei pan ngi tangi jinge ibarit ngi laya knyum bagatu ki jing knyum berbo ka penduk mensim ki wei paru ki ba don ka jing angdu ka jing terang banang ye le ka jing ngi penduk mensim no ngongi pi ka wei ka bengi di banang kelong ban ya jar wat hapeng ki Jericho ki bengi kendo aga jing mu blei ongkum ta hikai kum ta ki kun Israel hagani ko por tela tes ye ki la tenju e ki khat lai round ki ne ya idon dak eru em round ko ban kong ya ka round ka ba ar idon dak eru ban pra ya lai round sau round san round idon dak eru em hadu khat lai round ki ban ya la tenju ki ba per khat kan ni ngakan mai ko ke jingja chang we brio jong bleiro uba hadu utapat khat lai snem nadu ka por bu yo e ke jing pen pau no bleu yo e ke tien no bleu leng ba ke jing pen pau hadu ka por bakal urlong kata khat lai snem ki ya ke jing tenju la tenju yu da ke tien ke jong blei we uta ta de Joseph ni puli chang Joseph pina puli ha ka kitab Genesis kal long ba lai punyo ka de khat ka ba ar ke thu hang to ka sedang ke jing thu chang Joseph kal long ba lai punyo Genesis bat hang tu pensiam Joseph udang don khat new snem ka karta skap ka Bible kong ni khat ka bahar kong ka ni ka long ka jinge thu khana spang Jacob Joseph haba ula khat new snem ka karta ula ju up ikiken hun lem ki men ju ta hang ni ka Paul Joseph khun Jacob udang khat new snem ka karta bat yo ayu ki pop na pule ter ngan num pule pikan mau tu ki jing jau yo tu ki jing pen pau no blei leng ba ki jing pos niu bon salong ba krau ki jing pos niu ka hadu bu yi ka khlo ki khlor nai banai ka sngi ki mani u wi tu ka ki song ju ki men ki song keu ju ki ngu ka song ju ki tu ki jing pen pau pa jong blei ka bu Joseph on lang ulai i hare hato
Uyo no kumta em. Uhaban ya ado khat lai teligi snem. Ipoi syata. Poi penban chano. Kanika Bible ka ong penban la tunjuk yu Joseph kan da ka ketien ke jong blai. Nga siam ya kata pena pule na ka jing rawai sam ka basi spa san ka ong ni. Sang ni thu kad khot ka ba khat nyo ka ong ni. Ula pha yau briu hasua jongki yau Joseph la di ban long syakri ke jing sya di jong Joseph sya Egypt. Ya ki kejat jong ula pensitom haki nar kejat. La bo yu haki kenjeri nar. Ke tu sebagai jing long merau ke jing sya te sya khum po hedu haying bendi po Egypt. Ke dekat ke babut. To la bo yu haki kenjeri nar hadu kata kapor. Ba pendep ya ke ketien jong u. Ke ketien utrai kala tenju yu hadu kata kapor ban pendep. La tenju yu Joseph ke ketien utrai kala tenju yu. Nama tenju lai ite. Ubleu la pen pau te pun salong kum te long riu kra kum te la se un syong ket ki breken buram yu kin mani yu kin dems im yu ngong ulong briu ba krau henrei mpoi seta pada poi pen ban sei poi ma po thliu bisni pen man kimen nang ta poi hayeng Potifar sya kan no pop pharep ya kam sniu bo khlam le hayeng jo Potifar ba ka tengah Potifar nang ta poi ma po yeng bendi sya set dalat nang tu la batai jing po sni ki parlok be sya set lang daki la lat ning bendi ki klet ye upat u marwai sakut sang tu hadu kan no ka simpor hadu khat lai snem namar sangawan pulen tak la pen urlong sisa ya kata ka jing po sni u jong u ha kata ka por ka ketien ke jong blege thu ingi bo Joseph kata ka por pan ni siam na ka ni ka Genesis ka long ba sau huai ka dekhot ka ba sau phun riu kabong kum ni hakane ka Paul Joseph la thungi ukum unong sensyar Egypt prime minister Egypt ulong kan usnem sanga ka Bible ka kum ni bat u Joseph ula lai post nem ka karta men baula yeng akhmat u parus im kari Egypt bat u Joseph ula mi na akhmat u paru ta ka por ka jing pendan buram u Joseph ka jing thung nong sensyar u Joseph a Egypt udan lai post nem ha ka po bu yo jing pen pau ning kong bu unlong khat news nem mdei ba khat prasnem la yo no ar posnem la yo no em ado khat lai snem la tenju yu ka urlong ka jing thu spang ju dau po hedo lai posnem tingamol banong kala ban kum ta teng teng ya ban ya saudong ikin ro jong Jericho hapleng teng teng jing bom sungu thu balai ja kum ni balai la kum ni Joseph na kali balai sya adi hakim men su thu balai sya thep athlium su thu balai sya pharep kum tu ka tengah Potifar su thu balai po hayim bedim su thu lut kiti jingja reu bleu pen ya kiti jingja baro khoi kiti khat lai tri kisnem ki ba u Joseph su thu balai ke jakum tu ban pen poi u Joseph sya ka te ke jaka ka bo blei u kwa u bon poi tenga mut ban ong nam ta jong phi jong aro kila ban bon ki bangim su thu ngi ham ban su ya jar jar saudong ki Jericho joge jingim jongi ki Jericho ki ba sisa jeng ya jar jar yai ap ya ka por jong blai kan sapoi ka por phini ba ki kelon ki kenro joge Jericho kin kelon salong kum Joseph phini kan poi ka por ban sa pendep ya ka bo blai mu ka bo blai plan nam ta ka jingim jong phi dei ban nang ban ya jar jar dak ba shania au blai ha ka jingim ku jong phi tisakawai pak ka kwa ban ong na ni ka jingja ka de ka ni kaniu de ka badan kamba pi puli ka ni ka long ban riu pi ngam dan por ban puli ka de ka jrong ba long ban riu ngi tho pi ka wei ka badan kamba ni ka long ban riu ka de ka sunduk ka jong trai pen pe ka ni ka long ban riu kan hadu khat wei sin penanyo nga persyang ban nyo pi pla ban nyo ya ka puli ka long ban riu kitab Joshua hadu khat wei sin ngan nyo la ong la kren siapa ka sunduk ka jong trai le ka sunduk ke jutang haba ki khun isel kiya kan ki hab ra ba sunduk ke jutang kiya rengkat ba sunduk ke jutang ti ka ei ke sunduk ke jutang ti ka sunduk ke jutang ka kren ya ka jingdon ke jong blai ka presence ke jong blai tingamut ban ong kumni ka badan kam de kani baki khun Israel wat la kim yo i ska ba mo kani ka badan kam ba ka jing jong phi jong aro ki khun Israel wat la kim yo i kum no bleu trei
Kiat lah kaya jar-jar. Kimi utau pak ya pom jong try. Reudan upak ya pom jong try bangila ekran bakut kelong besan. Utu kapten upak ya pom jong try wani kendu Joshua kimi uta dikikmat bakin jado. Kimi kumno bleu tray. Rai tangkawe kitip. Kiyo ibo bleu yai rengkat batki. Kasunduk kejutang ka yai rengkat batki. Kasunduk kejutang ke keren ke presence ke jong bleu. Ngan ong biang kan ini kebadan kamba ngako pin sungguh scam pin sungguh tikna ke jim jong pi jong aro kari belong kumta. Bawat lada kim yo kumnu bleu tray kim sungguh tu kumnu bleu tray. Ling ba kita ki kat lai round baki ya tangkawe kitip bau bleu ya rengkat baki tang kata la biang ki ya ketai ke sunduk ke jutang. Dah nak kumai utai ublei ru. Ke sunduk ke jutang ke keren ke present jong bleu ublei ru ya batki. Ka round ke baar. Bleu dang ya batki. Ka raun ka balai bleu ya. Ki ong bleu ya batngi. Banga kwa ba pin scam me kata ka jim jong piru. Kala blong pim sku thu ti ki jingja. Kumlong Joseph. Nang pai biang pang Joseph sku thu ti jingja. Yo kum no bleu trai. Tamu Joseph kan jo blei. Joseph ka jing iman pin sku bhai blei. Trang kwa ban ka jing ka pin sku bhai blei. Sku thu ki jingja. Tip no bleu tray. Reka bakut hiu bleu pendep ke jing tu ba ke jing kwa ke jong blei. Tiga ong kata ke bangi deban penting na ke jing im jongi. Langim sngau thu bat langim yo kum no bleu tray. Tin rengi deban penting na bangin ya tu blei. Ba bau bleu ya rengkat bangi lingba. Kita ki jing ya ki jar-jar jongi snem ki bangi kendo ki Jericho jong ke jing im ke jongi. Pin sayo ha ka ke sngi ki kendro jong ke Jericho kin kelan. Timentangin pen Hadin kata ka jingyan, ka raun, ka bakhatlay, kata ka sngi ka nyop kia nyosin, jayu, tangan poi, ka dukhat ka bakhatsan ka bangkom ni. Tiha ka bah nyop ka sngi kila kidang step. Haba dang syai berngut, bat kila tawir ya kata ka snong kumju nyosin hakasi bah nyosin tang hakata ka sngi kila tawir ka chnong nyosin ti hakabah nyosin haba kita ki lingdo kila put da kita ki turoi Joshua la ong ho to pat ba to ya risa na mau try la ai ya kata ka chnong hangi hado kata ka por shua ja kata kim risa kim hla hang ta ong Joshua risa try la ai hangi kanong ba kata ka por ki put iki turoi ki patba ki risa ki perta ba hang ta pinsiam ka sakelon keram kita ka kendro jong ka Jericho dengan nempuli gitu ki jingja hapreng ngaku aban ye thu ipi chang ko ke brio ko bayo ala im kan ye de ka skutunan ba ka jingjang ni ta sepuli gitu ka jingkelon dengan jong ba Jericho ka dengan ko aban poi syakane ka dukhat ka ba kham sharum go ongkom ni pade dekat ke baar puar. Henry Joshua la ong ha kita ki arngut ki brio. Kita ki arngut ki brio kita ki balik sentiat ikan ba Jericho. Ha kal nong baar kita Joshua. Kita ki brio ki bakadan kawai ka brio ka dekan nuti. Ka brio ka bam skutenat ke jing im joka. Ka basyong ha kalo Jericho. Kala pelat im ki bakata ka brio ka tengah Rahab. Kala penkular ki. Bat kir kila adon ke jing kular bat ka. Banda ba job ikan ba Jericho pelat im ya ka ba ying joka. Te jau Joshua ong kita ki arngut ki brio. Ki bala let ban sentiat ya kata kari. Wong Joshua skap iki kumni. Kilet ha ka ying kata ka nuti kemu tu Rahab. Bat wan lam no nang ta ya kata ka brio bat ya baro bakadon kumba plasma ya ka. Makila adap kular. Ki ong pet iki ba syabar ka ying im dan jikit clear. Hari baro kita benar po ying jong pa ki ong Rahab. Ukpa ka kemi ki men ki para baro. Ki benar haying ka de jingkit clear jungi bikin lajim. Kila ada smile ada kular. Joshua ong kita arung kepet. Rung siying tu ka Rahab ka nuti. Dai badan manu ki bayap na ying joka. Ki benar po ying joka ki de ban lajim. Pili ban bat kita ka kular. Te ka tarik ba sutunan. Te pinapuli ter ngan puli tu ki jingja. Ka so ong ni. Kumta kita ki samla kita ki argut. Ki balong kinong sentiat kila rung. Bat kila wan lam ru. Sengap kila wan lam inu pan pelaim. Kila wan lam ya ka Rahab. Iu kupa jongka.
bat ya kemi jongka, bat ki para jongka, bat ya baro bakadon, bat ki lawan lam ki kur jongka baro, bat ki la ino ki habar ka dara ki Israel. Hadirin kata kadang kejing penjat itu ka senong baro khaj. Poi cakap dekat ka kham syarum kong. Bat u Joshua ula ri penim ya ka Rahab kanuti, bat ka yeng kupa jongka, bat ya baro bakaladon, bat ki la syong ha Israel hadu kani kesngi. Nasutuna ni ka Rahab kade ka brio ka bayo jing penim, apa yang kata ka jing penjat ikan ba Jericho. Bat kumnu ka Rahab ka yo jing penim. La pelaj im kumnu ya ka Rahab lu ka yo jing im da ka jinget. Ko ban pai biang ka siti cik Hebrew. Tasngap ka siti cik Hebrew ka keren pakai jinget ka pensngo bhai ble. Pisiam ka jinget jo ka Rahab ka pensngo bhai ble. Siti cik Hebrew ka long khat wei ka dekat ka balai puai ka ngumni. Da ka jinget om shim la penjot no ka Rahab ka nuti. Lembat kita ki bom ko ngo kita ki brio jo ka Jericho. Da ka jinget shim la penjot ka Rahab ka bukan Rahab ka yo jing penim da ka jinget. Tang dia ka ong ikhniat ni dan setang dia ke porta. Kumnungi kata ka jinget jo ka Rahab, ya ka jinget jo ka Rahab hau blay jo ki Israel ngi nakal nong ka baar. Hapo bala pa itu ginong sentiat cikanong ba Jericho. Tas ngap kani ka ktien ka jong blay ka keren kumni. Hakal nong ka baar ka bangyu ngoi pi ka jinget jong kani ka jinget jo ka Rahab tangan puli ka ong ni. Kal nong ka baar Karahap ka ongum ni. Ti kat ba ngilayo sngo. Ya kata. Kekeren karahap iki ki arnut kinong sentiat ki benah kayen joka. Ko ngilayo sngo ya kata kumnu blay ula penrengat iki joka Jordan syaw pin wan sini. Ngilayo gamut barang kumnu ngilayo sngo. Kumnu pilale iki arnut ki sim siliang joka Jordan. Kita dong sim usihon bu ok. Kita kisi im silang jo ngilayo sngo kono phimi ne jeb ka tip ki kamba jong blai le sig bla le apo riklau ke ya sa post nam to ko ngilayo sngo ki ki baro ko ti ha ngilayo sngo kata ki do not jong kila limni haunu nur sim sa man sim shu epi skamo ko ngum ni naba hangni ngi ke jinge jo rahab naba u try u blai jong pi ulong u blai ka beneng sejrong bada ka khendeu sepo Tina mar kata nga dua ya pi tu smai ka ya keren bat ki kai. Ko ngatip menta bau blay jong pi Jehovah blay jong Israel. Ude blay joka beneng sejrong bau blay ka khendeu sepo mdan do we bau blay. Lai no blay ba im blay ba sia blay jong pi. Ni inado kal nikal nang ba ari kata ka jinget ke baka Rahab kayo. Hau blay jong ki. Bat namar kata ka tip baka Jericho kan sakelon. Bat namar kata ka sadon ketu jutang ka tiap baki baleben pelat ya ka. Kaburi eki bat shisha ka Rahab ka yo alajim bat ka yo alajim kuno ka Rahab ka Bible kong da ka jinget la pen im ka Rahab ka don ka jinget ya ublay ba ka jinget jong karu ko mangi ngi ban berba ka pa ka jingle jong ka da le sia ko magaget ka ri pen im ki arngut kino sentiat ka pelat iki ka pen hiar la jeng khagit maka tip bakan sakelon ke Jericho pi tidak ka jinget ka Rahab ka yo jing pen bakan ka jinget jong ka ka pen sko ba cha ba ka wi ka plang sepen kut hang ni Bahaba ka Rahab ka yin joka ki syong ha Israel do ta kapor bangai tu epi ka basku tunat ka long baha ka jing hiar pateng ka jong Jisu kan kadang tu be tu utau pen khai utau pen khai utau tim ki tu tang ki senrang sudah laj no tang argut ki kenthei hane ka line joka jing hiar pateng ka jong Jisu ba ki te kenthei ki ki jiu ki kenthei gentle ki ba pen sko bhai ble ka we di ka Rahab da ka nuti Rahab ba ka ba ar pa de ka Ruth Katur dekat nong Moab putih buan peci Israel. Terus kan pulia kata gospel Matius kalau nong meningkong. Kebai tu ek jing kayu Jisu. Kau Abraham mula pen kayu Ishak pen kayu Jacob nong baar. Jacob to ter sangat pulia tang bede Rahab. Nda poi ketika dekat tangan pulia dekat pasau. Aram mula pen kayu Aminadab mula pen kayu Nason mula pen kayu Salmon. Bat Salmon ulapan kayu Boaz na ka Rahab. Setelah tang Rahab dah itu kerteng kentai kiwe mi tu. Kong lapan ka yau Boaz na ka Rahab. Bat Boaz ulapan kayu Obed na ka Ruth. Tang ya ka Rahab baga Ruth ki kentai ki bamde ki jiu. La ublay ula ibet man penrong ya kerteng ke jong kiro hang ni. Haka ketien ke jong ublay ke jong hiar pateng ke jong Jisu.
kabali tangkan utin le ka jinget jongka ka ba pensngau bhai ble ba lengba ka jinget jongka kalong ka lat ka jing penim entang yala dia ka yo jing penim lang ukpa kami ka yeng ka sem men jongka bah yeng barok kalum hala yeng ke yo jing penim lang nam ta ka ne ka jinget jongka rahap titongan sang ye no adu hang ni ka Bible study nganget ubleun kerkhui pi barok ka skap yang bat kidang don sibun ki jing hikai banga kerpa le pi pulih ka Bible ka dei ka tin jong blai ha ka we po ka sla jo ka Bible ki jing ja ka Bible ki don ki jing hikai ki ba krau nam ta ka jing im ka jing ta tau ubleun kerkhu pi barok ngine le ka jing duai ngi aingu emekan rat ba ma ai ka Bible yang ikan rat ka jing syai ki kijat jengi kare ka syarak kan rat ki kijat jengi ka jing syai kal ti ya jengi kan rat dam don kane ka Bible ka tin jume ngim tip kun ban ya kane ka perthai ka badum nreik trabi ngi pan mam na me babun sin ngi kumle klet ngim da nyu ko re kane ka tin ka jume map ngi kan rat banga doai men yarap ikito baro ki baskam nga bagilaban pai ka tin jume khamta ma ke je alanti kane ka perthai ka bakum kane kan rat yarap bagin pai khmat ching ka tin jome banga dua ya me au mun si ma khu jong blai nong tho ka Bible habangim sngau thu la di gi dua men pensyai men yarap ingi bagin sngau thu bat om taman sngau thu an rei ro bagin kongo baban le ka tin ki jome na syani ame ki e bangila pendep baro na dua banga pan ka kerteng ka jong Jesus Christ batu da aru baga jing ai ki jong Jesus Christ bo trai ka jing e ki jong blai pa ka jing sulak ka jing pensyai bor mun si ba khu kan long lembat ngi baro menta ba hala karta amen.